che roba! Roba carcada. Mira, se no vedé me con queste scarpe, se no mi vedé più con queste scarpe. Andiamo da qualche parte. Pues bien, el Palacio Ducal se conecta con el edificio que tenemos a continuación, que es la Casa de Modas. Dime luego dónde vamos. Con alguien hablarás y te enterarás, ¿vale? Invertimos. Vieni qua che... C'è una buona camera lì. A ver, parada ahí. Parada ahí. Profesional, mucho más allá, dice. Foto profesional. Con el foto profesional, aquí va. Al bailar, a poner delante nuestra. Quanti ce ne sono qui? Vidi torpi. Brava, ja, ja. Maria, me tremaste, me tremaste. Sí, sí. Más que 1 euro. Le dije. Evo ti ovdje 1 evro, magnet. To je baš jeftino. Eerste plein, eerste plein. En dan plein. Ja, dan het plein. Certo che Gabriele è una roba veramente. Quasi 30. जाओ क्या मैं? Stessa cosa di voglia dopo devi andare. मैं तेरे पुराने वाले जो फोटो थे, उससे कम। मैं नहीं करूँगा। फोटोग्राफर। Esatto, qui è che manca lo spazio. Lo spazio. E tu hai idea del numero di clienti? No. Guess we're gonna start from square. Right, let's work out where we're gonna get to, shall we? Allora, piuttosto regala, magari vendere poi. Se proprio quelle che non... Carino, va. Vabbè, ho capito. Ciao, ciao, ciao. In termine globale, sì. Vai un attimo là, poi ti rifermi. Puoi fare un po' alla volta. Sto comportamento, poi sempre una... Almost feel like you should go in there just to see it. Sì, le gallerie di... No, ma non lo pensa. No, ha perso la voglia. So it won't let me. Allora vado avanti, Campo Santo Stefano. Yeah. Like, I kind of Also ich glaube, es ist hinter uns, oder? Do de domanda che xe na certa impostasion anca cusì, che na certa linea che... No, dai, T'as vu beaucoup de pizzerias, toi, dans le coin ? Ah non, mais il y a un bar, là. השאלה אם נאכל משהו קטן בצהריים. No, ya se sentaron aquí. We could go either way. We're down on the other corner. We could go either way. Però sempre, dipende dal gusto. Ja, da müsste ich einmal gucken, warte. Dove? San Marco? Ah, San Marco, La grassona. En silencio, por culpa de ella. Estamos, estamos. Magari potrebbe essere anche una scelta di vita. Poi pasticcio, o radicchio. L'ha fatto a mano o no? No. Tanto lui già sa. Che tanta qualità qua. Sì. Le foglie di Bisogna non andare. Dov'è? Volevo la sombra. Vado giù, se trovo. Non lo so. Guarda, mamma, guarda come sono in onda questi! Corinne, quello vuole che lo uccida, guarda lì, qua. Carina, carina, ciao, ciao, ciao. Ma è un'insalata bella, giusto? Però se fa... Sì. del piazzale. Ma come cammina? Mezz'ora che ce la tieni, eh? Ah, sì, sei simpatico. Mi ha dato un po' di leggerezza. Cioè, questa immagine, no? Diciamo un po' mia ragazza, io. No, devi dire, Ascolta? Dove le presenze? No, no, Dove eravamo prima? Allora. Appunto. Do you think though? Io sono stata veneziana, cioè, vogliamo... I teach you mine. Oh, allora, Russia? Oh, they're yours. That's good. Like, they put something in your bag, Dina. Buona, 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 buona. I could eat, like, 20 of those. Dobra, to cześć. Ja jestem w Wenecji, zaraz na statek. No, why would you get this one? Which they should do, which I don't know. Está parecido con el español. Dopo riprocessarla. E dopo. Poi salgo la guida qua. Wir müssen hier und dann müssen wir irgendwie da durch. Ja, gut. E ragazzi, dopo 2 ore e anca el culo in festa. Perché Toni no capiva perché bisogna che provase 2 ore. E anca no Shift. You need to make a shift. I don't think so. ایہہ جی ہر کھانا ہے، بھائی، ترتیب تے بنانی ہے، فائدہ ہی کوئی نہیں۔ صحیح گل ہے۔ نہیں آئیں گے۔ بھائی، صحیح ڈریسنگ کر کے جان بن کے آ گئے۔ اوکے دادا، میرا پتر 13 تو پہلے میرا 14 آ جائے گا۔ Facciamo esempio, non vedo entusiasmo da parte di Che storia famosa. Good, good, good. Dove vai? Anche per me ne facciamo un set, poi dopo. Sì, ora poi dopo la vediamo. Le scarpe, ah, no. Calze? Alla fine calze. Sembra che sia sporca. Sorry? Secondo me, non so se sia, perché se lo prendi di là in realtà va indietro. Not go over the bridge, then turn left, and she said. se c'è proprio fatto degli spasmi, ma non so, fammi vedere com'è. Bello. Vedi anche dalla Vediamo. Ah, per lunedì. Va bene, va bene. Mari. Hey, baby. Uno arriva alle 9:30. Ci sono tanti. Sì. Ah, mannaggia. Allora dobbiamo trovare solo un bar. No, it's not. Ah, ok. Oh, I love it. Bene, certo. Alla mattina. Dopo sono stati là, dopo ho giocato, ho fatto le robe. Sì, altre robe. Era mezzogiorno, ho fatto altre robe. Mi piaceva quel gioco. Cioè, magno, no. Cioè, così, così. Però c'è da dire che alcuni adesso che erano grossi. Perché io pure che mi faccio un errore fatale. Ma questi errori anche qua, però. Qua, l'omelette, chi che vuole l'omelette? Chi vuole l'omelette?